Inut ken rong pi po bang phu long hong ke pangreng la pen kulat ka chubi pon pen amit thang a hema phan ke misana warsa ke klempon HSLC la pen HS asat lang atum aphan dolomara rong marjong open state along karcho pedopon bang sarsar balam the duk padikrim siricho cholong pu inut ken rong pi po bang phu long hong ke pangreng la pen kulat ka chubi pon pen amit thang a hema phan ka chingthur awar sai ke klempon Karbiang long TV 9 News apherang kia tum kahumrit dama pun nanga chethan duna tengke alang li klem pon asaya long ka preka hem tuna tuma phan sitame lang ponong lo pusi nang chethan dun la puson tha si ili sokar biara do an sitame lahai hu asai klem pon lo pulo tangte emithang a hema phan kachadap ja phan joi ke pusi nang chethan dun tangte Karbiang long TV 9 News apherang kia tum kahumrit dam aputha kalam the lang iksena Kupipi lo la dak dawai ki pidoma ini medicine ka use nona ko ke ene ke dawai ke kapre ke avelang hai la henru an menthu la dolo ke la kilonga dawai ke chiklo wang tin lo hai chiklo yandang hilong dawai pinai chiklo wang hilong dawai ke pinai hilong dawai pipe pute tum thit deji mane hilong se apok alu khai upo nang lila long hong ke pangreng det akarbar tong ke klema khiti tong ke klema mate nang lia ka prek ke klem dola nili klem ke eson dotulang la dukan so da kulat kado kabete sini lo la mala sini long hong pihem kulat ada mane nili dukan ta do ke la so dukan long ta nili ong sar si ipa do pon lo hala dak sta hala so dukan setame halo so dokan ki bipen se me adon ka prek seta me akon nang lilong nang reng don thulo ke reng don lo chiklon trok man sigi jor ma ba ning kan si pen sigi jor lo la son la chiklo jon ket ma nikan isi bisi nikan isi nikan isi te la so akuta bang ke pajut po 10 malo te jor la po aku ka prek ti thap to po te la so long hong pen i jon long pen kwa nang lia profit muni to phan than thegi profit kon la suring ko la pho ke long dun lo e jon pen mane ningkan isi long mane e jon pen suring ko ra pho an ke long dun lo e jon pen idea nang li konat pen si kilong lo nang li than the li idea ke kotha fast ke youtube pen si pu lang bom si mane chardi bom lo la youtube long si lang lo la ton si pinai HSLC la pen HS asar lang along pangdak pondet pen misen pen kachipa undun atu mapanta karcho mate ning kaperung dun asai klem ponlo lason thak si lakha ingko ratrok duwar baguri arlu dolamara romal jong open state along KSA atum chepatir pi ponti paman ponlo labang somai along kajeronga district KSA president sontus rong pi pen mai chepahem pu ponlo Lapen aman ke do aluhi sarpo Dowar Baguri Education em Richard Tok bi lapen Dowar Baguri BDC chairman Sar Korong Phar lapen Dolamara Town chairman Mor Singh Tirang atum lapen Prexam ke thege ding atum chetong dunsi Maya long RD pidunlo Lasong thak si Dowar Baguri em Richard Tok bi pen sitame labang so asat lang along ki undun atum aphan kachuru lapen ning kape thialam klardak pen lam jai dunlo Lasong thak si halapu kes iat abitung pensitame kachoro la pen ning kang sam chepaklang dun si certificate hei hoi sita ron ponlo Lasong thak si Dowar Baguri em Richard Tok bisita non kewang jilang ahu sita kechar lianat kapaprang pon bom ji aphan sita lamjai pon si Dowar Baguri arat atumaphan aning kapet he lapen aning kapirung alam thante kanglo nililang te dingje ko nili HSLC lapen higher secondary ke pas atumaphan a big congratulations below lapen best wishes pidi tadap baji campaign apor Director Harvard, B. Director
Daihuri ahawar along stame Bitang Muniram langni auditorium hall along. Haladak tame filling station a program tangde pen a pisi ni lipini dolomra a program bajihini a porpen puna nang chetong dutulo. Haladak tame la son thotlo class 10 la pen higher secondary tu fan. Kipas tu fan karchopon. Hadak tame la son sinili lam thandikang lo pini. Kipas tu a journey kitching lo mate isi ang hap kilundun ng mid class 10 pen pass 10 pen apikenon another step college life ka enjoy dun fan higher secondary ng kilundi fan ke porhi dun ang day kang tuidun hegje fan pini pen king kam chijor tanglo nanto Kaporhi ke cipaduk pen ajok si pini yani. Mupen stami first division pen ang dolo la pen first division ato ang paneli certificate dak pen kesi tu men kipi certificate se me ron pon dunlong lo la pen pidunong lo la pen non second division la pen third division ato na dulang la pen first division na dulang na mo pen nagi pini dulang sta por ka duri pen ajok sin elifan apor ang pipa prang lo lam ng paningzi di fan lasina tu na pina po atuma fan anong jumisen anong kiwan nasonsi non kiwan nasonsi kiwang ji akai ding pilong kami lasonsi nang tung nang pay ng po anong ngapet karbiang long afan anong wan pilo at pipolo Karbiang long along non do 75% ke long dun ke nalitung first division, second division, third division, duar baguri bet ke long dun a percentage ta hodak 8 dun lo. Lapen Program holo lo. PSU the program pen pakai sipon. First 10 akan job tim dengan semua pan. Station akan sipon. Ini pakai kes substansi. Tunggu anke daifor dan daihuriar tumbong anda na. Dan another program dolang na dolang mara part. Labang kenon ko dapat station program bagi hidup no. Bagi all total 158 student dan SSLC bagi 120 student matriculation pass. First division 47 those, second division 68, lapan third division dapat. So all total bagi SSLC lapan higher secondary 158 student pass dapat dari awal. Sini ngarong ulang, loga Charlie dapat itu ansusi paprang ke dia pandang body du nahi na itu du nanti jate education quality pan education reformation akam ke claim dan itu vision 2025 apa vision 2025 itu cutting on to program long CM ka jeng hasil alang ni amang keman lo tung gadok ni kami pacu guna Piningan ke yung SSLC kami kepas percentage selama senan dulu 75% ke dulu juning ke 49% lah sampai within 1 year nili satu ting pen awareness ke ban school visit pen penang an ke klempon itu team pen ke klempon education